Nyob zoo hnub no pab koj tau ob peb qhov khoom coj los review rau nej tau saib. Rab no nws yuav yog phom cuaj M4 yom, phom cuaj M4. Nws phom tshiab tshiab li no yom. Lub koob nws yuav yog koob Discovery, koob Discovery, khab naj yog 3-69x40 yom. Cov no nws yuav ntswj tau fais thiab, ci liab ci ntsuab na. Lub vau nws yuav yog vau pab noj yom, vau loj na. Thaam yog thaam a lus yom, thaam 0.42 yom. Tus kav yuav yog kav ZN8 yom, yim kiau na, tus no kav npawb ob yom, ntev yog 50 xees. Tus teem xub pwg nws yuav rub tau kom ntev los lawm no yom, kom ntev los tau duav thiab yom. Qhov no los duav yom, tau duav thiab. Nws muaj lub npam rau mos txwv thiab, muaj npam rau mos txwv. Rab no nws yog phom cuaj K2, K2 na, rab no K2. Cov no yog phom mws ib xwb yom, nyuam qhuav pab koj tau no coj los review rau nej tau saib xwb yom. Nws yuav rab K2 nws yuav rub tau kom ntev yom. Nyuam qhuav no nws yuav rub no, rub tau kom ntev. Koob kuj yog koob Discovery thiab yom. Khab naj nws yog 3-69x40 yom. Qhov no nws yuav ntswj rau ntswj siab qes, qhov no sab laug sab xis yom. Ho sab tom no nws yuav ntswj tau fais yom, ci liab ci ntsuab na. Tus kav no kav SZ yom, kav 12 kiau, kav npawb ob ib yam yom. Ntev yog 50 xees ib yam na. Rab K2 no vau nws yog vau pab nais yom, vau pab nais. Phom tshiab tshiab, phom mws ib na, yog tias leej twg ho xom cai no ho noog tau yom. Nws yuav muaj kev pais thaam rau nej tib si yom. Rab no nws yog phom cuaj M3, M3, M3 no na. Koob kuj yog koob BSC, koob BSC lub no, koob BSC. Koob BSC no nws yuav paj tsis tau yom, nws tsis muaj fais xis yom lub no. Tus kav no nws yuav ntev yog 60 xees yom, 60 xees. Ho yog 12 kiau na tus kav no. Vau nws yog vau pab nais xwb, nws tsis muaj vau pab noj na, M3 na. Lub thaam yuav yog thaam carbon yom, thaam carbon, thaam 0.5 yom lub no, thaam 0.5. Phom tshiab tshiab, phom mws ib yom, nyuam qhuav pab koj tau no coj los review xwb yom. Yog tias leej twg ho tab tom nrhiav phom cuaj yuav no ho noog tau yom. Nws muaj kev pais thaam tau nej thiab yom.